Zoo nkauj heev, los saib ntse ntawm no. Yog nej tsis muaj tsis pub os. Pov kiag rau coob coob, koj tsis pov kiag yus tus mus kheej. Ib nab ham pes tsawg? Xu. Saib coob mus no. Lub khwb. Cov xua no pov pais plab. Yog, lawv puas pub pov? Tsis txog. Saib seb, txog kawg. Dej tsis tawm no, nws tawm lwm qhov. No dej tawm no tab sis mas qhov lawv tso rau qhov fais, fais tawm qhov no kawg. Lawv cov khab fais mas lawv ib co mas lawv cais qhov no tab sis mas lawv tho mus tawm pob sab tom tej os, lawv tso fais tod. Ntses coob tiag, ntses loj loj. Qhov twg? Ua, cov nram no. Nyob qhov ntiav kuv coj peb mus saib qhov ntiav no. Kuv laij xom rau YouTube. Peb yuav los koj, koj yuav. Ua, tus nrad tav laj rhuv loj tiag. Ib tug hauv cav lais lais. No yog peb nyob ntug hauv nws pab khiav ne yom. Tej tshuav kub ntau nyob hauv tiag yom. Peb zov tas li no yog lawv tseem tsho ua zeb pem os. Lub kheej fab tau tsawg xyoo los mas ntawd? 60 xyoo. Thaum koj xeeb txawm los koj yeej paub muaj. Thaum koj xeeb txawm los koj yeej paub tias muaj. Kuv txhua xyoo, yog koj 20 xyoo, 10 xyoo yeej paub muaj. Tej tsuas cav kawg nab ngwj neeg. Loj thiab tus ntawd. Loj tiag tus ntawd.